Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Dodo yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazali Right manenekazi manje kulesevisi Veza Ukholo TV sihlele bonyeke nobhuti bethu namhlanje abasuka ku-imvuselelo Arts Development. Alright, luthe tsayo kukamva kaDumalisile into kaMdange kaChiyo kaPhalo kaToku kwesikayenza kaSikhaga bezantsi elandle. Alright, manikele kubo mani basithinje mvandla ukuba bangobani besukaphi. Alright, asishone. Alright, lo uthethayo ke ngumveleli igama ngamthini fan banibiza ngoCheese xa benibiza kuyanyanzeleka ungcumile ngolibiza igama lami Smile. Alright, wazokubiza nje ungancumanga. Okay, mina nibuya ngapha ke emazantsi kwindawo kuthiwa kuGatyane kwesikaDumalisile kwa ngokuhlala ke lapha ekhaya manje. Thank you bhuti wami siyabonga. Khawuthi bhuti man. Okay, igama lami ngusiphenathi mshwane ngumKevit. Ngabe nibiza bathi Mpeza. Baye bandinika kanye igama elithi umbheqishi. Kugaba lo thithi kunozinga umuntu omlambo ucosha umsuthu suka ngapha eKomane eThornhill. Yeah, ngokuhlala lapha ekhaya manje eStellenbosch. Yeah. Alright, masibulele bhuti bawamani. Inje lento. Okay. Lisuka lahlala kaphulaphula ekhaya nawo ke sizakwazi ke ngobhuti bethu namhlanje balapha ekhaya manje. Kamanje bobini balapha ekhaya manje. Now into ezakwenzeka bazasicelela ngale imvuselelo development ukuba isukaphi iqalele phi lento. Alright, manikele kubhuti taCheese. Alright, kokuqala manibulele ke ngokuba ngaba nesimemele apha kule TV kule Veza Ukholo TV. Ndithi mandithe inkosi kakhulu ngoba ngaba sizokwazi ucacisa ngokuba ngaba sibuya phi okanye singobani. Andiyazi kodwa ke ngizawuzama uyiqala emva because khange sivele sibe lapha kwi-imvuselelo. Alright, okay. Yeah, sisuka kude nokuba ngaba ke sizode kube kanti kuvela imvuselelo ngo-2020. Indlela. Qala ke safika okanye mandithethe ngam ndafika apha kudala. I think it was 99 fika kwam apha ndafika ke ndizofundela nje ndadibana ke nechoir ekwakuthiwa umzamo omhle kuqala. Khona ichoir kwakuthiwa umzamo omhle endamenywa ichomi yami ke sesikolweni ndingayazi ndedibene acapella ningazinix ngayo ndandiqhele ucula ekhaya into ezidibenisele nento ezidibenisele nesichatamiya emculweni ke pha ekhaya basikhulele ecaweni. So ufika kwami kapha ndadibana nalomculo wayacapella kuthiwa iClap and Tap. Then kulapho ngondiye ndamenywe ichomi yami ndakwazi ukuthi ndake ndabukela khona phaya. Inde ngendlela izashothisha ibali because inde. Alright. Because naphaya ndiye ndafika phaya xa ndifika phaya join ichoir then emveni koko kuhambe nje few weeks emveni kwenyanga ezithile ngabe ndapha ngondithathwa ngomnye ubhuti kwakuthiwa nguSikhuphela pha wandithatha wandenza as choir master. Choir master so choir master khona ndakwazi ukubhexesha ichoir. Emveni koko ngokuba ngabani bendibhexesha khona bandithatha ezibangaba ngomphathi wechoir. But ke ngenxa yendlela obude ke yaphelelwa lo choir yaphela because of ichoirs ke besinazo bekuhlaleni. Siye zabona ukuthi siyazama phana pha qha kanti uzongena bangaba kwenzeka but ke zathatha imembers ezithile wena lapha ngosishika singabantu bambala then sohlulana phakathi abanye baya kwenye ichoir kodwa ibana bakhotso thina sakwiBianca singamadoda esibapha ko5 sajoin ichoir kuthiwa iBianca. Kulapho ngokhona nakhona sajoina singaziwa kanto sicula ke pha sacula but ke into enzeka yi1 ke emveni koko nalapho baphinda babona ukuthi dinayo lento bandithatha bandenza ichoir master weBianca. Nalapho ndifike ndacula ke into ezinjalo ndaculisa bandaphinda phanda unyulwa ezibanga beleader ndibaphathe. Ndibe ngupresident wabo leqo. So emveni koko ngokusacula ke sabe siqhubekeka ke zihamba iminyaka but ke ngobude bendlela sade kwacabanga ngokunami ke ngokunami ndiyakhula nami ndiyabona ke ngokuphana pha kuba ngaba nami ngakwazi bamhlanje ke ndihambe ndiyozimela nobona bangaba nezinye izinto kasambi ngehlobo ndizifuna ngalo yebo. So umuntu ke ngoxa ekhula uyabona ukuthi okay hama noko ngoku ngakwazi uzimela ngoku ndinikiwe amandla yonke lento ndinayo eqaphela. Ngo 2020 early I think pha ko February
ndaqala neBianca phaa kuJanuary xa ivulayo but February March ndayeka uculo decide ukuyeka xa ndithetha phinde ndathi hayi man umculo uyandohlula ndayeka but ke emveni koko ndabe ndiqomba lento ikum because ndifikele kuyo and then ayikwazi ukuyekeka exactly isegazini so ndahlala ixesha elide ke ndingaculi phithi ngabe ke ndinomfana wami endandimshepa kwiBianca kuthiwa nguSpenathi umuntu waKivit right ndandishiye phaya phaka ndishiya iyo ebhexeshayo right ndishiya nje into encinci kwayena ufike engabhexeshi but ke wayena ndafika xa efika phaya ndim umuntu oyemtrain umuntu wokuqala ititsha yakhe yokuqala ndim alright yeah so ndingathi ndimthathe kwa grade R lo mfana ndamzama ke phana pha ukujonga ukuthi ubonisa ukuthi umtrain wakhe uculiswa njani yonke loo nto ndimfaka ibhandi ndingamyekanga ndandimbetha alright so wakhula naloo nto ke but ke ngoku ndaqonda okay mandihlale phantsi ke mna ndabe ndishiya ndiyazi ukuthi ukhona phaya and then bakhona ke yaqhubeka ikhwaya kwiBianca ndakuba mandihlale phantsi but ke naye uzazithethela kodwa ke naye ke emveni kwethuba uye naye ndabona ukuthi sehlele phantsi engasaculi engaqhubeki neBianca ndibasa ingqondo zami ke ngoku ndadibanisa ndacinga ukuthi le nto andikwazi ukuyiyeka le ndinyaka kuyaphela ngokuye ekupheleni andide ndibe kanti ndikhona ikhwaya endiyijoyinayo efumana ndacinga ukuthi okay like hayi man le nto ndinayo man ndinasesiphiwo sokuphatha abantu ngeqondo emveni koba ngaba ndiqondile uba ngaba ndinasesiphiwo sokuphatha kwabantu kwakho into ethi kum man ndadibane nenkosikazi kuqala ndiba ndingumuntu oshadileyo ningandiboni nje ndingena renk so nditshatile ingaphakathi so ndadibane nenkosikazi ndazama ukuxela uba ngaba hayi man le inkosikazi bangaziphinde man le nto ndiyafuna ke ndivuse ikhwaya ndizama ukuba namandla because yonke into xa uyenza especially xa uqala into funeka uspende imali zalapha endlini yonke loo nto yonke loo so ndaqonda ukuthi andizukwazi uyimela ingakhange ndimcacisele ukuthi kwenzeka yeah ndacontact ubhuti wami ke khona ubhuti wami ondisapotayo omdala omdala phaa ekhaya ndazama uxela yena uba ngaba yeyi ndicinga kwezinto enje uyayifumana so ngabona ke baye nabo babeyoyika yona uyiqala kwami besithi hey uzayenza njani into ekubeni bawusuka phaa ekubeni banaphaya siqonda ukuthi usadingwa phaa basakufuna phaa kwacaba ke ngoku hayi bathi hayi xa beyibona ukuthi ndibaxele ukuthi andisakwazi ukuphiya kubuye umva so and ke ngoku le nto ndiyarhala ukuthi mandiqhubeke nayo because le nto ndinayo le sisiphiwo sami hayi ke bandicebisa ukuthi hayi ke isifine ngayenza le nto nonkosikazi ke ndabe ndibona uba uyandinantoku uyandisapota ndabe ndisithi ke ngoku nkosikazi ukhona umpeza uhleli phantsi umpeza unesiphiwo and ke ngoku iziphiwo zethu azifani uyaqonda so how about uba ndithathe umpeza ke sithethe ke sincokole ke ndive ukuthi yena ucinga njani kuyo yonke le nto because of like yonke le nto siyayithanda lo mculo siyamthanda ndizamile ukudibana wathi unkosikazi ingathi icebele right girl because naye bemazi umpeza besicula sonke besiculiswa nguye phaa thatha umpeza ndafowunela umpeza kwangoko because na into zami xa ndicinga ukuyenza ingase ndiyenze ingabe ndicinga into ezinjalo ndathatha ufowunela umpeza sadibana nompeza sadibana phaa kwamendlini ndambekele ndimfondini sineziphiwo ezohlukene ewe sona esi unaso wena wasifumana kumbathu uye wa-over kunami eqaphela but ke ngoku wena ke ngoku unale nto yokuculisa uyakwazi ukuculisa abantu uyakwazi ukufaka ingoma yonke loo nto ndinesiphiwo sokuphatha abantu so how about uba singavele sidibanise ezi ziphiwo zethu uyayifumana then sizokwazi siphume nento ndamboma naye othukile phosi kangayicingi so sadibanisa ke sathethwa hayi kwacaba wadenaba ukuthi uyayibona le nto wathi hayi tachize le nto uyithethayo singaya kude ngale nto because khaya manje iyandinga nami bakhona abantu abathetha kum bathi xa uhleli phansi wayongezinto yakho naxa bebuza kum waye uhleli phansi xa uhleli phansi wayongezinto yakho so ndithi into ezintathu athi ke masidibanise ezinto zethu sinazo siqhubeke nalo senze le nto uyayifumana alright ndingaqhawulanga bhuti wam ndifuna uva apha kuwe mani bhuti mpeza mani le nto yomculo isuka apha kuwe iqaleleni into yomculo bhuti wam ndingatsho mna ndithi ndizalwe nayo because esikolweni eprimary ndandicula hayi high school ndacula mna into eCleppenTap ndidibene nayo ngo-2009 and ndafikele esandleni sikabhuti Dutchies hayi ke le nto ayithethisa bangathi sithetha into eyi-one khona kona inyaniso because endlini wayidatha utamkhulu wam andizuphinde ndiyobethwa phaa mandihlala endlini abe ndiqonda mna uyadlala ndizawuya phaa because ndiyayithanda le nto uyayiphila
uqala kwami ngo-2009 ndaya ngoNovember kwangoNovember sebezawuvala noma ndagcwala iziteji zayi-2 engathi akuvulwa ngo-2010 unyaka olandelayo. Hayi kwaMandi sacula kwaMandi esibaye sitsho-ke kawuthe wakhula uyakwazi ukuphuma ubeke elapha itshontsho Exactly. uhlale kulo uzibonele nyani ke waphuma nangona singazungena deep uba saphuma njani Yes. because kangemandanga Alright. kodwa saphuma sathetha-ke sathethisana wabeka le ngxaki yakhe babe nabantu besitsho ke besithi sizanisupport iKhayamandi and ngatsho ndithi ncinci kodwa sakwazi uqala kwethu imvuselelo sayiqala ngo-2020 practice yethu yokuqala yayinge-9 kaMarch. Alright, ngiyakuva manje uthetha nge-clap and tap ngiyaqonda babukele baba ukuthi bayazi ukuba i-clap and tap yintoni. Okay. Ukucacisa bhuti i-clap and tap ngumculo osebenzisa ongasebenzisi instrument. Okay. I-clap and tap masithi a cappella. Alright. Qha cappella inendidi ngendidi isicathamiya the soil Yes. ibe ngomculo to clap and tap. Clap and tap. So phayana siyacula siqhwabe si-action sisebenzise into ekuthiwa ikhabhasa ibe yi-triangle ibe yi-tambourine. Okay. Sisebenzise zonke qha sisebenzise isikeyboard sisebenzise anything enombane. Enombane. See, that's why So it's more you don't have to traditional isiXhosa ndize kanjalo. Okay. Into enjalo leyo. Esibandi sitsho ke ndithi akho need uba sisebenzise umbane. I-load shedding ngayo asifeki. Hayi sicaphazeleki. Nihamba kakuhle. Kumnandi kunjalo. Okay, now that ke ngoku senidibene into endifuna uyazi kuye kwaba njani usebenzisana kwenu njengoba ninedibane babini nineziphiwo ezahlukeneyo nawe ke ngoku ababukele ekhaya bazibuza okay now nineziphiwo ezahlukeneyo niye nasebenzisana njani nafumana njani uhlobo loba manisebenzisana kuba ke bhuti wami sasingabantu esasisebenza kwaqala sonke. Yes. Nxa niphinda niphuma ngaphandle iyafana nanto ekuthiwa ngomjolo. Yes. Uba ohlukana nomuntu iphinde nidibane futhi iyaphinda iyaglatsha nento iyadibana. So saye sadibana ke ngoku sasole siqhubekeka Maseseniqhubekeka yakhula yankulu ubungayibona nangoku ngaliva ngafuna ujoin. Ewe. Alright, ndisho manje bakhona ababukele ekhaya abanomdla wojoyina abangabawela umzekelo uba ipart yale nto yenu umuntu obawela ujoyina angenza njani? Umuntu ofuna ujoyina bhuti kulula akho zifomu uzifilishayo. Yes. Akho kulula ufika uye bayareni qha uba udibene nami umzekelo endleleni. Yes. Wathi ndifuna uculo ndithatha icontact zakho ndikuxelele amaxesha epractice neentsuku zepractice ndikufonele kanzulu epractice ndithi masamba izinto imigaqo nezinto ezenzekayo akho ndawo kungekho mgaqo kuyo. Yes, exactly. Uzosifumana kawuphanga phakathi because sonqena uchaza izinto ezenza ngaphakathi ube wena ungekho. Alright, that's beautiful. Mandibuyele kuwe man Butkachies. Umbuzo wami uzawuthi kuwe njenge-chairman, njenge-leader yale group, umnqono wakho okanye iminqono yenu bobini niba uyibona indawoni le phaya yenu. Hey, good. Iminqono mininzi. Ewe. Mininzi kakhulu kangangoba ngaba sekulixesha siqhubha lento. Ende bami bayangena. Siqala usibona ngehlobo sosenza ngalo ngoku sisikhona sibonakala kwamabonakude sesi-TV. Yes. Sivela phaya sinawo namacwecwe because sasokola samwawo bangaba sikwazi basisenze into esidibensile nesito kanye sibe ne-video zethu ezinjalo. Yes. Senze ilanto ka what do you call it yeah into ezinjalo. So siyahalela nawethu umculo kudlalo ngabantu siwenze sibe se-record into ezinjalo so kwazi banga umculo uthi belapho abantu bakwazi ukudlala nasesi-TV nathi sizibukele sibone ukuthi intoni esiyenzayo kahle kahle yebo. Sininzi ke into esizinqonelayo
nokuba ngaba ke sisilekisha ke nakwindaba ezidibisene neziponsor nentontoni but ukubalekile kuyi-1 zonke izinto zenziwa ngemali ezibabe nditshilo kuwe ndathi yonke le nto ndithe iqala kwam ndayirana ngokwepokotho so zonke izinto ezike ngoku ziye zibangele ukuthi ngokulekisha kwepokotho okanye ngokwemali singade sifikelele kwinto sizinqwenelayo yile nto ndithi ke ngoku iminqweno mininzi kakhulu yayifumana esiqala ukuthi singazibona sikwezo ndawo okanye ke sihamba nathi sisiya nakwezi ndawo komaBotswana because ikhwaya zezinye ikhwaya ziyahamba ziyafika nomaBotswana banazo nepassport abantu bakwazi ukuphuma but ke lethu ikhwaya kuba ke singenakwazi ngomnye one passport naye ishiza sesuka ngapha komaBotswana so ndithela ukuthi ke zinto zinjalo masiyarhalela manje ubonwa nakulamazwe siyobona kwezi ndawo ngendawo qha ke ngokuba ngabasalection ngokuba sitsho kwensithi ngomcimbi wemali nentontoni sisazama bangabakhozi ixesha elininzi sisebenza abantwana besikolo but ke I'm sure ukuthi naye angazama ukungengeza ukuthi naye ufuna uzibona yiphi ngoba ndiyamazi yayiqalekile masive kuwe bhuti. Okay but no iminqweno yethu kokuba sifuna ukukhuphula ulutsha lube ngaphakathi lungabi consistent. Yes. Sifuna ubona impumelelo nakuthi thina abantu abaphethe abantwana because ixesha elininzi sisebenza ngabantwana besikolo and ke ngokufuneka abantwana besikolo siqoqa abantwana manditsho because kukuziyobisi kukho utywala sizama uphungula elwazinga lobheka etywaleni asitsho abantwana babanga etywaleni but siyaphungula and sifuna impumelelo sibabone ba okay yabona kuyacaca ngokuba usesandleni sirayithi. Alright, yavela ke landawo ithi development. Now that is developer ulutsha kwaye sizama notshintsha izinto ezenzekayo ekuhlaleni njengoba evezile ke phaa uBurimbezo ba kukho iziyobisi kukho utywala. Now abantwana xa beza bakho ikwaya beza ke practice abana nexesha lokusela abana nexesha leziyobisi inhle into enziwa ngobhuti bethu. Alright bhuti bam masithi ke ngoku nakho mbukele phaa ekhaya uthi noma ndiyabawela unixhasa but kaloku kukho into eyenzekayo kule mihla sikwe kukho into enjengezicam yabona kukho abantu abapush agenda ngolutsha akumntu ofuna usebenzisa loo mali umzekelo. Now that kukho lo mfana ufuna unixhasa okanye lo tata ufuna unixhasa or lo company let's say i-company ifuna unixhasa now ingenza njani yinto enoyenza for uba nina inxhasa? Okay ndizawuqala khona nje ufuna ukongezela kule bekhe wayithetha ndizawudibanisa lo mbuzo wakho. Alright. Ukubakho ke ngoba ngaba esibanga esisosiva ngabe sibosoyibekile basiyazama udevelop. Yes. Buti lo mculo ngenxesha abanye abantu bawucingela kwanye bawuthathela phansi. Yes. Culo club and tape even kwa government uthathela phansi asinazo izinto thina siqhamda kuzo si club and tape esithi sinayo into bangaba ngoku mhlawumbe even nakwi TV sine channel yethu bangaba kwenzeke lento apha ekuhlaleni siluncedo kakhulu ngoba kaloku nalapha sikuncedisana nabazali kwindaba edinisene nengqeqesho siyazama uqeqesha because phaya siyazi umntana into esiyenzayo kusebenzisela xesha laba free xa ubuye esikolweni asifuni into zaba free. Yes. Singase umuntu esikolweni then abuye azokwazi bangaba ayazi kunokhela kuzofika clean kokwabo izinto ezikhuthaza yapheke yonke loo nto bephekile simdinga ngala 1.5 hours lesabe sibhizi ngepractice senzele uba makazikhiphe busy kule nto bese ndifuna kulaa nto beseyithethe siavoida ntoni kweento ezidibenisene nee-drugs nentontoni kufuna uba ngaba sizama ubundlobongelobo sifuna uvalisa space ubundlobongelobo bungandi yafumana so kuzama uba ngaba i-community le ikwazi into yoba ngaba isoloko abantwana sibakhulisele entweni eqaphela because into free nje free akho nto ayenzayo yafumana uphele yendeka kwezi. Exactly. Ndiye ndibanzele umzekelo ngam ngabantu ndiyakuthanda kwenza umzekelo ngam ndithi ebantwini ndiyabona mna fika uMekapa mna zange ndafika ndajonga into ezininzi ndajonga isikolo emveni koba ndijonga isikolo ndazojoyina kwinto le club and tape and yandisebenzela yafumana ndiyathanda mna into edibenisele naleyo ndayithanda because phaya abanye abantu babesitsho umzango kuthiwa ibharu ntontoni uyojoyina umculo ndabe ndiqonda okay kulaa micala umhlawumbi izandinceda at the end nyani ke ndiye nditsho ndithi yandinceda because ndinguyelo andinaso nescratch andinazange kwathiwa ndivalelo ndiyobanjwa ndibanjiwe yayifumana yinto eyabangela ukuthi ke ngoku ndikwazi indinika amandla ukuba ngaba nomnye umntana omnye umntu akwazi bakhulele kule nto kule nto ndiyenzayo so that azoyibona ukuthi naye azokwazi ubalisela abanye abantu naye ba imncede entweni le nto yelaa nto
yomculo into ezinjalo yafumana. So ndiye ndenza umzekelo ngam ke because xa usenza umzekelo ngomuntu owaswelekayo uba yini ubani wayekhona ubani othile, so into ezinjalo abazuba nayo la picture. That means uyilide ebonakalayo and engumzekelo okhoyo ophilayo. Injalo futhi injalo, so zinto ezinjalo, so ukuzama siyazama and abazali abaninzi ibancedile, sibancedile abantu abazali abaninzi bangaba sibekwazi noba sifaka abantwana babo pha because age yethu iqala ku-15 ubheka phezulu, kulapho ngokabantwana baqala khona ukuxaka yayifumana. So phaya ke ngokuzama ngaba sinceda nabazali abaninzi bekhalaza, especially abantwana abangamantombazana kulapho baqala khona istage esinjalo. Then ke ngosiyakwazi into bangaba afone umzali ntontoni ubani ntontoni sikwazi ba sibabike phansi sinosise baba echoiring osisabadala uba ngaba siyaqonqokhela lento ayifananga thina leaders abafana. Yeah, because dino press wam pha naye ongqaba kakhulu kuthiwa ngu-PK ungqaba kakhulu and then akayi uhlala enyanini ukokoko akayidibenanga nento ebheke ecaleni. So xa sibona ukuthi iyasixaka thina singabantu abangotata siye siqonde ukuthi okay masibize abantu abangosisi bakwazi ukuthi bathethe nabo. Umntana wendaba esithini ekwazi uba ngaba nomzali ancome kwinyanga elandelayo okanye kwinyanga ezithile nandinceda because of ngoku uyakwazi ukuba ngaba xa ibesweni ajongana eyinobhinosi into ezinjalo. So ndithetha ukuthi ndizama nje unabisa kule ndawo umculo uba ngaba unceda entweni uyayifumana. Nomnye ke ongaphandle orhalela ukuthi okay mhlawumbi angasinceda because andizuyibaleke into yoba ngaba apha ekhaya manje sincediwe. Sincediwe futhi uniform yethu yokuqala nqa siqale kuyenza apha sancedwa apha ekhaya manje ngabanye bonobhizinesi balapha ekhaya manje abangajongelanga zintweni ukuthi banganceda abantu. Ndizawucela umenshine igama uTapet wasemalahleni wase-New Rest nguyena muntu wasenzela i-uniform la uniform yokuqala ngo-2020 wasenzela la uniform yonke. Ndathi ndiyokhala kuwe sadibana simanagement sadibana besawuyithini lento because ikhaya ngoku kudala sipractice aside sibe nalo and abantu bayangena abantu bazade batyhafe sifuna uperform. So xa siyoperforma kunesinxa black and white yayifumana sahambe sawukhala kuTapet ndacinga elo cebo masiye kuTapet sakuTapet sandazi undlala luckily uTapet uyandazi yayifumana. Sangafuna befuna uyibona le nto bangaba yintoni wathi ngenxa yenu bangaba ngoba emazi nompesa ngenxa yenu kuba ndikhe ndive kuthiwa benicula ku-under mayezana but ke ngoxa nisithi nizimele nifuna ukwenza le nto nantsi imali yayifumana yenza le nto niyifunayo. Sayenza i-uniform sayigqiba i-uniform yethu nangoku ibi-uniform yanela wonke umntu nomfi ndingamlibelanga umfi uZolile Mnyana ngomnye wafaka isandla kakhulu kwicala lethu esenzela ishedi yonke loo nto. So wafaka isandla napha nam ke babe ndikuxela ukuthi bendisebenzisa imali ndafaka kakhulu isandla pha kwiindawo ezinjeya. So ndithetha ukuthi sincedakele apha ekhaya manje. Then okwesibini uyazibona ngaba sinxibe i-tracksuit iquality lena futhi iquality inemizantsi yayifumana sinemizantsi yayo sincedwa apha ekhaya manje because of abantu bebona ukuthi imisebenzi emihle esiyenzayo because asiyokhwaya iphakamileyo asifani nezinye ikhwayas mandibe ngolo hlobo asiphakamelanga nto uba ngaba awunokwazi uba ngaba xa usifuna sinokwazi uya kuwe. Umzekelo uba ngaba usimeme ecaweni imvuselelo ikhona siyakwazi uba ngaba siyowathenda kuloo nto leyo. Uba ngaba kumtshato siyakwazi uwathenda uba kufuneral into ezininzi i-memorial service apha sithi abasoloko bevela kwezi ndawo yayifumana because kumenywa thina because of ndathi le khwaya xa ndiyifoma ndathi kubo le khwaya yi-community yisebenziseni yayifumana. So kulapho ngabanye abantu besibona khona ukuthi heyi nyhani le khwaya iyakwazi ukuthi iyayenza le nto and then ke ngoku iyaqhubeka nale nto and then ke ngoku iyakwazi uathenda ngaphandle kwemali singabizi imali xa siyoathendini akho mali siyifunayo qha kuya nje siyodumisa yayifumana wonke umntu akholwe xepha yabo. So le tracksuit ndiyakulenda i-tracksuit I think last month sacela saphinda sacinga ukuthi heyi imali asinayo siyacula kwi-stage siyosenza into edibene ne-stage ne-show but imali ayidingene but ayide ibe kanti siyifunayo sizayithini le nto because ngoku kudala sasivula i-uniform kudala but ngoku siyafuna ngaba nabantu sibaphinde sibanike umdla. Phinda sacinga ndathi uTapira khona umuntu kuthiwa nguTapira apha eseklini kuthiwa nguTapira nguthole ifana sadibanisa siyi-executive sadibanisa ukuthetha saqonda ukuthi saphumula le nto masiye kuTapira saya kuTapira safika phaya yonke into sahlala naye phansi samxelela ukuthi sinengxaki esuna yayifumana. So uTapira wavele wathi ndiyayithanda
le nto niyenzayo ndiyayithanda and ke ngoku ndiyanazi nina benikwibhiyanga so bendingayazi uba ngaba seniziphumele niziphumele into esenjalo wathi okay uzobuyela kuthi kanti ngexesha athi uzobuyela kuthi ufuna ukwenza research ngam mna mntu uphethe ikhwayo apha ekuhlaleni uba ngaba ndingumntu onjani uyayifumana so uyenzile i-research because ndithe kasibuya siyofumana impendulo wathi hayi research uyenzile kubantu abathathu balapha ekhaya mani abaqonda ukuthi bebezandixelela inyani ngam uba ngaba ndingumntu onjani before benganti uyandinceda uyayifumana luckily abantu baconfessa ngendlela right ngam ukuthi owangumfana oright yonke loo nto yile nto ke ukuba ngaba ekuhlaleni kufuneka kwaziwe ngento ze-right uyayifumana ewe kona soze ude ibe 100% zikhona izinto oye mhlawumbi ungazenzi right but okubalekwa ixesha elininzi kufuneka usole ukusenza right nezi zenza wrong but kusube ufuna ukwenza right uyayifumana into ezinjalo so ndithetha ukuthi ke nalapho utapira xa uzenze lo research then kwacabanga ufumana i-answer is positive ngam so wathi ke ngoku wasifonela sabuye safumana impendulo wasixelela ukuthi hayi intweni ipasile ndizawunenzela i-tracksuit kwahambeka wathi masikhangele basenze i-quotation sayenza i-quotation sadibana nalo mfana besenze estrand wasenzela ezi-tracksuit ebezikhupha last of last month zintsha sonke wonke umuntu i-tracksuit eziyi-45 usenzele ngemali yakhe uyayifumana so ndithetha ukuthi kukubaleka okanye ngokubona abantu balento siyenzayo ukuthi injani nokusibona bekuhlaleni bangaba singabantu abazimisele kanjalo uba ngaba si develop i community into ezinjalo so zinto ezinjalo ezibangela ukuthi and nothi ke ngoku abantu abahalela ukuthi mhlawumbe bangasponsorisha funeka bangoyiki okanye bangehlobo utsho ngalo uthi wena singancedakala njani so bangoyiki ibe ngathi mhlawumbe si scam okanye intoni yonke lonto singabantu abaphilayo singabantu bazakuthi besijonge eTV basibona ukuthi singabo so singabantu abasalidinga uncedo phana pha into ezinjalo so that so kwazi loba ngaba side sibe kanti sifuna fumane quiet kwindawo ifikelele kwezinga selifunayo because zikhona esengaphezulu kwethu uyayifumana. Alright Budom, njengoba ke umbuzo wami besonobuzile yes uphendulekile but kanti phendula ndibe one oqonda yaba umuntu obukeleyo namhlanje angathi yintoni ononceda ngayo nje into beyi-one oqonda yaba yes siyayifuna le nto ethile ungasinceda ngento ethile ingaba yintoni leyo? Okay but mandiqale ndifuna ukongeza phakathi laa nto abayithetha ndizawubuyela kulo mbuzo wakho ububuzile mhlawumbi kwikhampani ifuna usinceda singenza njani sikwaye-registered yes good exactly thank you certificate ukuba ufuna unyani iinkcukacha zethu sinikisa nge-documents zethu alright simnike neefoto zethu uba umntu loo khampani ifuna uzoyibona le nto ibiyenzela nyani na si-available anytime noba ngathi masiyam umzekelo uToyota athi ufuna usponsorisha ngeteksi yes uba uthi ufuna aba bantu bale taxi baye pha bawucula pha sizaqokelelana siye pha simbonise uba sikhona ayiso scam ndifuna uza kulo mbuzo wakho into esiyifunayo i-transport okwesibini sifuna i-uniform mna ndingavuya noba ngathiwa sine-uniform eziyi-100 sicule i-round eyi-1 kwi-round eyi-1 sicule ingoma eziyi-4 sehle sihambe siyotshintsha phinde sibuye siphinde sehle sihambe siyotshintsha into esiyifunayo leyo kwazela abantu esihamba nabo endleleni nabantu abasibukelayo bathi indlela into yenziwayo baqine. Alright, njengoba ke sisitsho ke bobholi bam sekumdala ikhona imvuselelo angabe khona ingoma okanye i-album esenireleasile? Hayi uphinda lo mbuzo sikabi nayo i-album esesireleasile but ke iminquno yethu yokuba ngaba singaze sibe nayo yes yeah so sukuphulela loo nto but if kungakhona nabo umuntu onokwazi usinceda sibabe sesitshilo sithi asinando yes onokwazi usinceda ke ngokwestudio ngehlobo anosiceda ngalo singayivela kakhulu loo nto because siyakufuna urekhoda kuba ikhwaya kudala ikhona. Alright, njengoba ke nezivelelane babukele ekhaya batsho bathi if ever uhleli apho unomdla woba ungakwazi ukufanisha ngestudio please yenza nje kanjalo ngohlobo lwakhona singatsho ke ubamsile sifumane kanjani nanke umbukeli wethu uthi no ndifuna umnceda manje ngestudio sifumane kanjani? Okay, siyafumaneka kwi-Facebook page Imvuselelo Arts Development, siyafumaneka nasesifonini WhatsApp nako-YouTube. Sikhona ufuna usibukela phaya.
xa ufuna usiwhatsappela inamba yami ithi 064 08000 54 064 08000 54. Inkosi. Alright, ungakwazi usifumana ke nalapha kum inamba yami ithi 076 864 2834 076 864 2834. Alright, nizivela nanibabukele ekhaya now litshayile ube ngomntu oyocima umlilo lozoba makube chosi makube hele. Kanti kumnyama kuvele kukhanya. Inkosi.